Cukran tamusni. Tamusni, s'il te plaît. Tanemmirt-im. Donc, llan imdanen qui sont pas du mouvement, qui sont incarcérés di lḥebs, wwin imdanen aṭas di lbaṭel, di lbaṭel, axaṭer d iqbayliyen kan. Donc, tiɣri-agi tettruḥ ar iqbayliyen. Iqbayliyen s umata, sans exception. Iqbayliyen n Montréal, nessaram azekka ad tilim s waṭas yid-wen deg unejmuɛ ara yilin, akken i d-tenna weltma-tneɣ tamusni, à la Toudi, yeɛni, devant les locaux de l'Amnesty International, 50 rue Sainte-Catherine Ouest, l'intersection entre Saint-Laurent et Sainte-Catherine, donc tzemrem ad d-truḥem kan Saint-Laurent, ad tkecmem neɣ ad d-truḥem ar Sainte-Catherine, c'est pas quelque chose, ssnen-t akk medden. Win ixeddmen le patinage, win yettawin arraw-is ar le patinage di ccetwa, il y a une patinoire juste dinna en face. Donc tzemrem ad d-truḥem, ad t-id-tafem facilement, hein. De toute façon, c'est pas quelque chose de, René Lévesque, ad taliḍ d asawen dinna i Sainte-Catherine. Donc, wid izedɣen di Montréal, ils connaissent anda tella Sainte-Catherine, ils connaissent anda tella l'Amnesty International. C'est pas quelque chose de difficile à trouver. Nessaram ad d-tasem s waṭas. Nenna-d wigad-nni i yugaden. Xaṭer neẓra azekka, sûrement adabu, comme d'habitude, ad d-iceggeɛ iqeddacen-is, ad d-iceggeɛ wigad ara ifilmin. Donc, llan les masques, win yugaden ad d-yaf nesɛa les masques, ad s-nefk le masque, il va porter le masque. Akkenni ma yugad ɣef udabu, ad t-id-yeɛqel, neɣ, comme d'habitude, neẓra belli ttilin les représailles di tmurt, neɣ ad ten-ṭṭfen di l'aéroport. Donc, llan, win yugaden, llan les masques, ad ten-telsem, l'essentiel ad d-tasem. Ad d-tasem, ad ken-id-walin. Win yebɣan ad yeddu, ad yeddu. Vous n'êtes pas obligé de faire toute la distance, ama d Ottawa. Tzemreḍ ad telḥuḍ 1 kilomètre, tzemreḍ ad telḥuḍ 2, tzemreḍ ad telḥuḍ 3, tzemreḍ ad telḥuḍ 5, 6, ayen umi tzemreḍ. Ayen umi tzemreḍ, l'essentiel ad tiliḍ gar watmaten-ik, ad tiliḍ i watmaten-ik, ad tiliḍ i teqbaylit, axaṭer ass-a ɣef lbaxuc, azekka fell-ak. Ass-a ɣef Yusef, azekka fell-ak. Azekka kemm a tameṭṭut, ass-a ɣef Mira, azekka fell-am. Ass-a ad kem-iṭṭef kemmini di l'aéroport, pour un oui, pour un non, pour un j'aime sur Facebook, ad kem-id-iṭṭef l'aéroport, des soupçons de rien du tout, ad kem-iṭṭef di l'aéroport, neɣ ad kem-iḥbes, ur m-yettaǧǧa ara ad tɛeddiḍ. Donc, i wakken ad nekkes, axaṭer tura nekkni, on s'attend à ce que les gens ad d-asen ad aɣ-d-fken tilelli-nni, ad ɣ-tt-id-awin akka sur un plateau d'argent. Ulac, qqim ur neqqec, qqaren-as qqim ur neqqec, ad tafeḍ lɛezza tferrec. Quelqu'un i yebɣan ad yesɛu lḥaǧa, ula d ayla-k ma ur texdimeḍ ara, ur k-d-yettak ara lɣella. Donc c'est ça. Ilaq ad truḥeḍ, c'est à toi d'arracher cette liberté, c'est à toi d'arracher ces droits, c'est à toi de secouer l'opinion internationale. Ur ttraǧu ara ad d-asen les Nations Unies, du jour au lendemain, akinin, voilà. Ad ffɣen warrac, ma ur ten-tessenhezzeḍ ara, ma ur sen-tenniḍ ara, ma ur d-tsuɣeḍ ara, ma ur d-tekfiḍ ara ameslay-inek, eh ben, ils vont même pas te regarder. Donc, nekkni ass azekka, ad nruḥ, ad nelḥu pour exiger la libération des détenus, pour exiger aussi l'abrogation de la loi 87 bis, et évidemment pour alerter l'opinion internationale sur toute l'injustice que subit le peuple kabyle. Xaṭer tura akkagini, nwala, surtout ces derniers temps, atan la répression de plus en plus, twalam la famille Aṭaf, tlata warraw-is di lḥebs. Ils sont allés jusqu'à emprisonner tlata warraw-is, c'est fou, on peut pas se taire. On peut pas se taire devant, xaṭer ad tsusmeḍ akken yenna Lwennas. Win isusmen di tegnit n leḥris, swa iɛemmed, swa yettekka. Xaṭer ur d-qqar ara ur ttekkaɣ ara, j'ai rien fait, tettekkaḍ avec ton silence. Le silence-nni-inek, tu t'es tu devant une injustice, tu cautionnes ce que fait adabu. Ben c'est ça, c'est ça, mačči alamma truḥeḍ ad tezzenzeḍ gma-k, neɣ ad truḥeḍ ad d-tewteḍ di gma-k. Le fait de se taire, c'est que tu cautionnes ce qui se passe actuellement en Kabylie. Ur k-nenna ara sban-d udem-ik, ur k-nenna ara ad txedmeḍ lḥaǧa, ili-k kan, ili-k kan, as-d kan ar azekka, neɣ quand il y a une action, tu te présentes, être solidaire avec ses frères, tout simplement. Ur k-nenni ara ruḥ ad txedmeḍ autre chose, neɣ acu. C'est juste que, xaṭer mi ara ɣ-d-walin akkenni, kul ass qqareɣ-t-id nekkini, les Iraniens, quand ils ont marché di Montréal, snehzen Montréal. Il y avait une marche, je ne sais pas, ur ttqeṭṭɛet ara wallen-ik. Ils avaient pas peur. Les femmes kksent akk le voile, ils avaient pas peur. Nekkni aussi, d lawan, déjà la peur, elle a changé de camp. Tura akkagi. Mi ilaq ad teqqim di lkan-nni, ilaq ara d-tuɣal ar ɣur-neɣ. Adabu-agi tura yugad, c'est pour ça ay yettiri ǧih u ǧih. Parce que yugad, iwala les choses avancent, iwala on a pu, hein, lui tenir tête, mais pacifiquement. Il nous a poussé à la violence, mais on a su résister. I d annect-agi i t-yenɣan. Il faut continuer dans ce sens, ameɛna akken ma nella yakk. Ulac le FFS, le RCD, le MAK, le FLN, neɣ yiwen ad k-yini je suis apolitique. Imi d-tluleḍ d aqbayli, isem-ik imenɣi. Yenna-t-id Lwennas, u mazal ad t-id-nini nekkni, ur d-qqar ara je suis apolitique. Et pourtant, cette action-là, c'est juste une action humanitaire. Mais aqbayli, ilul-d, il est politisé. Akken ass-nni ma d-ilal, ilul-d, il est politisé. Axaṭer d aqbayli. Donc, isem-is imenɣi. Sur ce, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, awal ar ɣur-wen. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tagrawla, tanemmirt akk i leqdic-im i kemmini i d-iheggan d yimdukal-im, d temdukal-im, tamesbanit-agi-nni ara d-yilin uzekka, akked teɣzi n ssmana, n ddurt-agi d-iteddun. Nessaram d ayen ara igerrzen, nessaram tiɣri-agi-inem aṭas n wid ara s-id-yerren, nessaram aṭas n wid ara yettikkin deg-s. Ad tili d amedya igerrzen deg umaḍal. Aḥuddu aḥunnu fell-am, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk s umata, i wid yellan i lmendad n tmesbanit-agi ara yilin teɣzi n ddurt-agi i d-iteddun. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Luṭfi, ad s-nini azul fell-ak a gma, ansuf yes-k, akken yuɣal wawal tikkelt nniḍen, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen icudden ar tikli-agi ara yilin azekka d unejmuɛ-agi. Ssawaḍ ɣer-k a gma-tneɣ Luṭfi. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lmaǧid, suref-iyi kan ɣef zgelli-n, acku leɛmer am nekk kečč i yettjarin live, mais des fois, ma d-yali yiwen, nettraǧu daɣen ad lḥeqq n tour de glace ad d-ihder. Kɛad, yella Umerri, d tagrawla, d winat, ẓriɣ comme quoi mačči d aɣref neɣ un problème, ma uliɣ-d akkagi bac ad d-fkeɣ l'intervention n Daglaw. Acku kan a gma-tneɣ Lmaǧid, tefkiḍ-iyi-d la parole, umbeɛd tḥebseḍ-iyi, terriḍ-tt i tamusni. Umbeɛd tenniḍ-as i tamusni ad tfakeḍ, ad tefkeḍ awal i gma-tneɣ Luṭfi. Alors nekki deg timing n Daglaw, nwiɣ-as d le tour-iw, c'est pour ça. Donc autrement dit, a gma-tneɣ Lmaǧid, c'est pour ça i d-nniɣ kan d le tour-iw. Sinon, ayen yeɛnan la marche n uzekka, weltma-tneɣ Tagrawla, atan tefka-d akkit l'essentiel, tefka-d d acu i d-yilin azekka, i wacu, acku ilaq yiwen ad iẓer iswi n la marche-agi, amek ad tili d winat. Je pense qu'il a tout dit, weltma-tneɣ Tagrawla kif kif, même Dda Ɛmer daɣen yuli-d deg sridat plusieurs fois, yenna-d acu ad yilin. Nekki bɣiɣ ad d-iniɣ kan a gma-tneɣ Lmaǧid, par rapport ar le 27, asmi ad ruḥen ar Genève. Nehder-it-id ṣafi snat n ssmanat-agi neɣ tlata ssmanat-agi, anda i d-nenna, atan ur lliɣ ara di Fransa, mais d'après gma-tneɣ Lmaǧid i d-iqqaren kan ɣef tlata rebɛa les bus ad yilin aynat, le transport il est assuré. Grâce à sridat-agi nexdem akkagi, nufa-d comme quoi atan llan win yesɛan ur yesɛin ara ad iddu, tagi d tamezwarut. Tis snat, gma-tneɣ Ferḥat, nessuli-t-id deg srid, spécialement bac ad d-yerr tiririn i winna i yellan hésité cwiya, neɣ ur yesɛi ara afud, neɣ ur yesɛi ara lweqt d winat. Atan yenna-d comme quoi llan les bus, llant les places, u llant ṭunubilat, tikeryas ay tebɛen d le cortège deg les bus-agi s deffir. Ama sebɛa n tkeryas ad yilin, donc aytmaten tiyessetmatin, les places llant. Les places llant. Mačči d ugur, d'après d acu i fehmeɣ nekki, mačči d lɛibad i d-iheddren kan akka, d ameslay kan akka. Donc les places llant pour le 27. Inscrit, atan gma-tneɣ Ferḥat, neɣ Lmajid, neɣ Yuba, neɣ tout est inscrit. Même di la marche i yellan azekka, azekka ma d-iniɣ azekka, donc par rapport ar ɣur-neɣ d azekka, ɣur-wen balak dépassé. Donc même la marche n uzekka di démarrin di Sainte-Catherine, anida un symbole, ils ont pas choisi Sainte-Catherine, Amnesty International pour rien. Donc sɛan akk les contacts n dagna-nsen, ẓran akk imḍebbren-agi n la marche. Même win yebɣan ad iruḥ ar Ottawa directement, sɛan akk ttawilat. Donc aytmaten tiyessetmatin, kulci ihegga, kulci yella. Ixuṣṣ ciṭuḥ n, mačči n tebɣest, ciṭuḥ n la détermination kan, bac ad d-nini comme quoi, ala i temhersa, ala i l'article 87 bis, ala i yimeḥbas, ala i le colonialisme-agi ixeddmen akkagi, aɣref aqbayli urǧin yekna, u jamais ad yeknu. Awal-iw ar dagi, a gma Maǧid, surfet-iyi deg leɛnaya-twen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ, tanemmirt akk wayen d-nniɣ, tanemmirt imi i tneqqiḍin-agi mi d-tkemmleḍ akkagi-nni s usefhem, ḥedd aḥennu fell-ak. Ssarameɣ keččini azekka, d keččini ara yebdun abrid d amenzu, nessaram ad tiliḍ akked watmaten-nneɣ, d keččini ad telḥuḍ akka ciṭuḥ di lḥeqq-ik, d azref-ik diɣen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lutfi. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Muḥend Ɛebbu. Azul fell-ak a gma-tneɣ Muḥend, ansuf yes-k a gma. Tanemmirt i kečč i d-ifkan deg wakud-ik, a gma-tneɣ Muḥend, waqila diɣen di Montréal i yella. Nessaram diɣen ad ilint tneqḍin i fad imeslay akkagi diɣen, ahat yesɛa tineqḍin zzyada. Ad taweḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Muḥend. Tanemmirt-ik a gma Maǧid, azul fell-ak, azul i watmaten d tiyessetmatin irkelli i yellan di tgast. Tanemmirt i leqdic-ik s wazal-is d ameqqran, ɣef wayen akk i txeddmeḍ, ama i teqbaylit, ama i timunent n tmurt taqbaylit. Awal-iw yusa-d i wakken ad d-rnuɣ ɣef wayen i tenna weltma-tneɣ Tagrawla, par rapport ar watmaten d tiyessetmatin, ahat i yellan bɣan ad fken afud i tigawt-agi ara d-yeḍrun seg wazekka, akken ɣef 6 wussan, tikli ara yebdun si Montréal alma d Ottawa. Ahat ma yella ayagi yezmer ad d-yefk kra n wakud, neɣ ad yekkes tugdi ɣef wid yebɣan ad d-awin kra, neɣ ad ttekkin di tigawt-agi, akken ad sen-d-iniɣ d akken, en tant que d aɛeggal n la coordination Canada, je veux apporter la confirmation que la coordination n'a absolument rien à voir, ni de près ni de loin, avec la préparation de cette action. Donc, wid yebɣan ad ttekkin di tigawt-agi, ad ruḥen ad kecmen, d tigawt i yellan ayagi ẓriɣ, d tigawt i yellan s wudem war asertan, elle est organisée à titre humanitaire. Voilà, ayagi si tama n wayen i d-tenna weltma-tneɣ Tagrawla, donc je le confirme de la façon la plus officielle. Et ad d-rnuɣ awal nniḍen, isem-is ad d-kkiɣ fell-as d akkenni, ama s wudem-iw, en tant que membre de la coordination, personnellement, aql-i wejdeɣ i wakken ad awiɣ tazmert-iw i wakken pour la réussite n tigawt-agi, u la coordination daɣen tewjed i umeslay gar-aneɣ, la coordination tewjed i wakken ad d-tawi afud, ad d-tefk afud i wayen akk tezmer ad texdem i tigawt-agi. Voilà, awal-iw ar da, tanemmirt-ik a Maǧid a gma, u tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Muḥend, tanemmirt-ik akk i wayen d-tenniḍ, tanemmirt i tneqqiḍin-agi yellan s wazal-nsent, am akka i d-tenniḍ, si tikli neɣ anejmuɛ ara yilin azekka, c'est apolitique, ad yili c'est une action de solidarité deg Iqbayliyen, mačči ur telli ara d tasertit, ur telli ara tmal ar yiwet lǧiha, d tiɣri kan deg Iqbayliyen, d tiɣri twizi, d tiɣri n wul i Yiqbayliyen i fi tella temhersa di tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥunnu fell-ak, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt diɣen i leqdic-nwen dinna di tmurt n Kanada, tanemmirt i la coordination Canada i wayen akk i txeddem, i leqdic akk i d-tettak yal tikkelt, d leqdic s wazal-is. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Tekfa, azul fell-ak a gma, ansuf yes-k. Ssarameɣ tgerrzeḍ, ma yella tselleḍ-iyi-d akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Selleɣ-ak-id. Tanemmirt. Nekk daɣ kan, en tout cas, yiwet la question kan, ma la maɛlic. Parce que bɣiɣ ad ken-songeɣ sujet, mais bɣiɣ ad steqsiɣ, bɣiɣ. Ma ulac ugur a gma, ulac ugur ad d-tefkeḍ asteqsi, a Rabaḥ a Tafat, wagi i d ccɣel-nneɣ. Maca ma teqqimeḍ deg usentel, dans le cadre de sujet. Le cadre de sujet, la. Ma teqqimeḍ kan deg sujet-agi-nni, wakken bɣiɣ ad découvrir lḥaǧa kan, c'est tout. Bah, après, juste pour 30 secondes, après nuɣal ɣer sujet. Ma ilaq a gma ulac ugur, ma ilaq ad k-id-nerr ulac ugur. Maɛlic, ma d-tiniḍ le territoire kabyle, ansi tuɣa tmurt taqbaylit? A gma, tanemmirt-ik i usteqsi-agi-nni, d asteqsi s wazal-is, maca ass-agi asentel-nneɣ ɣef ayen icudden ɣef tikli uzekka, tikli yellan di tmurt n Fransa diɣen, acḥal n wussan iɛeddan, akk d unejmuɛ ara yilin di Genève, d unejmuɛ ara yilin azekka di, maca ma ad nexdem akka tidwilin nniḍen, ad nexdem sridat nniḍen ɣef wayen icudden ar wayagi-nni, nesɛa wid i spécialisés deg wayagi-nni, ama d le CISAC, ama d les experts, ad k-id-meslayen s telqay ɣef wayagi-nni, axaṭer ahat llan nekkini n win yecban, ur zmireɣ ara ad k-id-rreɣ, axaṭer chacun sa spécialité, chacun sa tâche dans le mouvement. Ma yella nekkini ad k-id-rreɣ ɣef les frontières, ugadeɣ ad k-ɣelḍeɣ, ugadeɣ ahat ad ccḍeɣ, ahat ur k-id-qqareɣ ara, ur k-id-ttakeɣ ara isallen akken iwata lḥal, neɣ les informations akken iwata lḥal. Safi a gma, mi ara d-nawi win yellan spécialisé neɣ wid iqedcen deg wayagi-nni, ass-nni ad k-id-rren s telqay ɣef usteqsi-agi-inek. Maca ass-agi-nni, asentel-nneɣ d ayen icudden ar inejmuɛen ara yilin, ama d win n Genève, ama d win uzekka, akked tikliwin-agi yellan a gma. Suref-aɣ ahat ur newwiḍ ara ad k-id-nerr ɣef isteqsiyen-agi-nni. Tanemmirt-ik. Donc, le 27, ilaq ad d-iliɣ deg Genève, c'est ça? Nessaram a gma ad tiliḍ yid-neɣ i Genève, ma telliḍ dans la région parisienne, aql-ak réservé ar gma-tneɣ Ferḥat, neɣ Yuba, tzemreḍ diɣen i yi-d-tsawleḍ i nekkini, ad k-rreɣ en contact, neɣ i yi-d-tketbeḍ, ulac ugur a gma. Donc, samḥ-iyi kan, le 27, le 27, donc il faut le 26, nekk aql-i deg Luxembourg, donc il faut le 26 ad d-ruḥeɣ. C'est ça. Ansuf yes-k a gma, ulac ugur, ansuf yes-k dagi lǧiha n Paris. Tanemmirt-ik. Ad yuɣal wawal i wetma-tneɣ neɣ i gma-tneɣ Temreɣna, tikkelt nniḍen azul fell-ak, ad ɣ-tsurfeḍ ahat i leɛḍil-agi-nni, ur k-ad-izzi wawal ar ɣur-k. Gma-tneɣ Merɣna, asawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik a Maǧid, tura ad kecmeɣ s wudem nniḍen, seg llan j'étais un peu énervé, mais ad qqimeɣ toujours dans le vif du sujet. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, yella yiwen n lemtel s teqbaylit, qqaren-as terram lejmaɛ d tiqecmaɛt. Zeɛma wid d-ifehmen, ça veut dire terram lejmaɛ d tiqecmaɛt, ça veut dire les choses sérieuses, vous les considérez pas. Aṭas i icukken di le mouvement-agi, aṭas i icukken, aṭas i s-yennan ulac ara yilin, ulac ara, lweqt yettɛedday. Lɣaci fehmen, lɣaci ḥefḍen, lɣaci ẓerren tidet, ils découvrent les vraies choses, ainsi de suite. Et c'est ça qui mène justement à une conscientisation générale, ça veut dire de la majorité. Donc les actions, peut-être on les imaginait pas il y a 4, 5 ans en arrière, mais newweḍ ar wass anida Iqbayliyen iḥerriyen, wid yebɣan justement ad d-ssufɣen tamurt taqbaylit, ubudu-inna d'un système un système tyran, ça veut dire tyran d'une dictature, d'un mépris de beaucoup de choses. Enfin, on trouve pas les mots qualificatifs, il y en a tellement. Ass-a, ad d-ikker yiwen di Brest, netta d yimdukal-is. Eyyaw, ad nelḥut ar Genève. 815 kilomètres. Ça paraît difficile, mais pour eux, ça paraît facile. Pour nous aussi, parce qu'on les soutient d'ailleurs, ça paraît très facile. Din din, umatna Ɛmer, akked wid iqeddcen yid-s, tagrawla, akked wid yellan din, justement, je la remercie pour son intervention qui était fructueuse. Il y a une action ici aussi à Montréal. Moi, je suis à Montréal. Il y a une action qui va se faire très bientôt. Azekka ad d-ikker yiwen di l'Allemagne, wayeḍ ad d-ikker di l'Australie, wayeḍ ad d-ikker des États-Unis, wayeḍ, c'est ça qu'on appelle le combat continu. Ça veut pas dire que on va pas se référer au, justement, atan Leqbayel xedɛen-aɣ, atan Leqbayel ǧǧan-aɣ, atan zzenzen-aɣ, il y a plus de KDS, c'est pas vrai. Moi, j'ai jamais cru en ça. Alukan ad hedrent akk tuddart-nni, 2000 et quelques villages Leqbayel, ad tenhezz akk Lezzayer. Ulac d acu, ulac ad d-igrin. Ad tenhezz akk. Ad tenhezz, ça veut dire, il va y avoir un tremblement, pas sismique, là, un tremblement, pas de terre, mais un tremblement humain. Parce que wiyaḍ autour de nous ẓran d acu, qu'est-ce qu'on vaut, d acu neswa, acḥal ayagi nekkat, newwi-yasen-id même iseɣ, newwi-yasen-id, isem-is, tilelli, newwi-yasen-id aṭas n leḥwayeǧ. Donc, amdan aqbayli, yiwen umdan aqbayli weḥd-s, ma yexdem une action quelque part dans le monde entier, ça a de la valeur. Énormément de valeur. Et il faut le soutenir, il faut le médiatiser. L'avantage, tura, les actions à l'extérieur du pays, à l'extérieur de tmurt-nneɣ, sont plus d'impact sur l'opinion internationale. Parce que di tmurt, ils peuvent camoufler ça. Et c'est ce qu'ils ont fait toujours, toujours, toujours. Ils les ont terrorisés, hein. Aytmaten-nneɣ i yellan dinna di tmura n Leqbayel, ils sont terrorisés. Lxuf. Wa s-awin mmi-s, wa s-awin yelli-s, wa s-awin baba-s, wa s-awin jeddi-s, wa s-awin gma-s. Ur ẓrin ara pendant 2, 3 mois anda yedda, anda yerra. Ad ten-torturin. C'est normal. Moi, je dirais même c'est légitime dans un contexte. Anwi i mazal zemren ad hedren, zemren ad xedmen des actions, zemren, ils vont exporter la cause à l'échelle internationale. D wigi akk yellan di berra. Aṭas i yeqqaren kcem-d ar tmurt, ma tebɣiḍ, ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ, neɣ ad tnaḍḥeḍ, neɣ ainsi de suite, kcem-d ar tmurt, neɣ kcem ar tmurt. Lukan kcem ar tmurt, aɣ-win akk ar lḥebs. Yiwen la dernière fois, yenna-k, yaw akk kecmet ensemble. 1 million, 2 millions. Mais d'abord, techniquement, c'est impossible. Ur nezmir ad nekcem akk. Ad zwiren akk di l'aéroport, ad refden akk, ma nekcem ar dinna, xas ad ɣ-inin lɛeslama-nwen, après, ad refden akk, ainsi de suite. Donc, la cause est morte tout de suite. Ça veut dire qu'ils ont la possibilité de mettre fin à toute cette cause-là. Donc, il faut être intelligent et même malin, parce que nutni ssexdamen la malice, il faut être au temps. Ça veut dire, tu as un combat devant toi, mais il y a beaucoup de conjonctures qu'il faut prendre en considération. Akken i d-ruḥen, ad sen-truḥeḍ. Xas nutni xedmen di lbaṭel, nekkni ur nxeddem ara di lbaṭel. Ad nessexdem justement la malice intelligente, ça veut dire d'une manière intelligente. Donc les actions doivent continuer. Les actions doivent être soutenues partout dans le monde entier. Anda yella yiwen d-ikkren ixdem, aqbayli i d-ixedmen une action, il faut le soutenir. Et puis, un jour, moi je crois en quelque chose, Majid, peut-être tu vas mettre ça en évidence quelque part, une action mondiale. En même temps, en même timing, comme on dit en anglais, au même timing dans une quinzaine, une vingtaine de pays à travers le monde. C'est vrai qu'il y a des décalages horaires, il y a tout ça, mais ça peut se coordonner. avec les pays qui peuvent, ou ça veut dire anida llan Leqbayel, anida llan Leqbayel i yebɣan tissas, i yebɣan tilelli, yezmer, c'est plausible, ça peut se produire. Une action envers les instances internationales ou protester au niveau des ambassades, des consulats de ce pays, de soi-disant pays. Et c'est une action, je pense aussi, qui va donner un écho incroyable, et sans négliger les actions actuelles. Awal-iw ar dagi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Merɣenna, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt i yimeslayen-agi akk icebḥen, ḥedd aḥnu fell-ak. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Umerri, azul fell-ak a gma-tneɣ Umerri tikkelt nniḍen, ansuf yes-k. Gma-tneɣ Umerri diɣen d yiwen iqeddcen i lǧiha-ina n Marikan, d yiwen d-yettaken aṭas i teqbaylit, d yiwen i yettaken afud aṭas i teqbaylit diɣen. Akken i ɣer usaweḍ ɣer-k gma-tneɣ Umerri. Gma-tneɣ Umerri, ma tselleḍ-iyi-d, asaweḍ ɣer-k a gma. Ulac ugur, ulac. Aql-i da, aql-i da. Suref-iyi kan a Lmajid. Asaweḍ ɣer-k. Suref-iyi kan i leɛnayt-ik. Tamezwarut, tamezwura, ad d-iniɣ tanemmirt-ik a Lmajid Isri dagi d-txedmeḍ akka. Ur ẓriɣ ara ma din i telliḍ tewwḍeḍ ar s arrac-nni neɣ xaṭi? Aql-ak akked warrac-nni? Aql-i azal n 4 tsaɛtin-agi i lliɣ dagi neɣ 5. Dagi lliɣ yid-sen, nexdem zgel isrid akk ensemble. Justement, ẓriɣ. Meslayen-d akk. Ha, ça y est, ça y est, tura fehmeɣ-k. Xaṭer walaɣ-d zik-nni, mais ur d-ddiɣ ara akka yid-wen mliḥ, mliḥ, lliɣ akken ttwacɣleɣ deg uxeddim, suref-iyi leɛnayt-ik. Mais tanemmirt-ik i leqdic-agi, Lmajid a gma. Tanemmirt imi tleḥqeḍ ar dinna daɣen teẓriḍ arrac-nni. Ssarameɣ ad tilin akk akken yelha. Ama d Muḥ Saɛid, isem-is Nassim, d winat arrac-nni yeddan akk dinna. Ssarameɣ akk gerrzen, winat izga daɣen. Tis snat, ad d-iniɣ tanemmirt, azul i wid yellan akk di srid-agi, am gma-tneɣ Muḥend Abu, Tamusni, Merɣenna, Luṭfi, Tagrawla. Ad sen-rreɣ tajmilt aṭas, aṭas i warrac-agi n Kanada i ixedmen tamesbanit-agi. Tikli-agi yellan si Montréal à Ottawa. D ayen igerrzen aṭas, aṭas, anda i tella weltma-tneɣ Tagrawla, tqeddec aṭas deg-s. Dɣa s-rreɣ tajmilt dagi, imi nettat walaɣ-tt acḥal tqeddec. Tanemmirt-im aṭas, aṭas a weltma-tneɣ Tagrawla. Tanemmirt i leqdic-inem igerrzen aṭas, aṭas. Ẓriɣ akka yal tikkelt tettaked aṭas seg wakud-im, tettaked si tedrimt-im, tettekkseḍ lweqt-nni seg wigad ɛzizen fell-am, tettaked-t i teqbaylit. Tanemmirt-im, tanemmirt-im i d-tebda ɣef teqbaylit. Alors, tajmilt tameqqrant i kemmini daɣen. S kra n win iqeddcen akk ɣef teqbaylit, tanemmirt i yal yiwen iqeddcen ɣef teqbaylit. Tis snat, Lmajid, azekka ssarameɣ akken ad tiliḍ akken i live dinna akked warrac-agi akka, di Kanada. Ad t-id-netbeɛ, yernu ad nili yid-sen i teɣzi n srid. Ad nili yid-sen, ulac ugur. Alamma ifuk unejmuɛ, alamma d ayen yelḥa yiḍ, nekkini ad ten-tebɛeɣ akkenni i tikli alamma d taggara. Ayen zemreɣ ad xedmeɣ, ad iliɣ yid-sen, ad ten-tebɛeɣ, ulac ugur. Iba, tanemmirt, tanemmirt. A Umerri, suref-iyi kan, suref-iyi kan, a Umerri, suref-iyi kan, ma ulac ugur, ad gezmeɣ awal s tamemt. Azul, a gma, a Ccix Brahim, azul fell-ak, Dda Brahim. Sḥassfeɣ a gma, sḥassfeɣ aṭas, aṭas, imi-k, yenna-d Ccix Brahim di tmurt i yettili, yenna-k: mon fils est en prison et tabassé pour rien du tout, d lbaṭel ɛinani. Nesḥassef aṭas, aṭas, Ccix Brahim d amdan ssneɣ akkagini deg uẓeṭṭa n tmetti, d amdan iqeddcen i teqbaylit, d amdan diɣen i d-isɛeddan ussan-is di lḥebs, ṭṭfen-t ussan imezwura en 2021. Sḥassfeɣ aṭas, aṭas i wayen yeḍran, sḥassfeɣ i mmi-k. Lbaṭel i txeddem tmurt tamhersa deg Iqbayliyen.